Sanibonani Dubelana Absheni, good morning. Sesiphinde sabuya futhi uDlamini lona usibalikhulu uJama kaShadu Nkomo zidle ekhaya ngoba isola beluzi. Usigunya Mkhonto ufazi mabele madonqela isingane ngaphesheya komfula. Ngithi kuwe welcome to another beautiful episode of Uyangijolela khona la on Duyaza TV. Uma ngabe aka subscribe mntanami usenkingeni enza kanjena. Subscribe, ulike, ushare, ucomment and let us know ukuthi ucabangani ngesho and then uhlale phansi uvumele thina sikwenzele izinto ezimnandi. Ngokusho kanjalo ngithi kuwe Siniphiwe, take me to the something. Okay bafethu, njengoba sila sonke sikhulumile size ngawo right, izokwenzakala kanje lento. Uzomfonela wena ngithi umtshela ukuthi uyeza, angithi uyamazi lahlala khona. Ngifuna ihambe kanje siswami, kuzoqala wena emva kwesikhathi uzofona nawe umtshela ukuthi uyeza. Angithi sifuna ukubona ukuthi uzothini. Emva kwalokho ngifuna kufone wena sisi, uyezwa, ufone wena umtshele nawe ukuthi ngiyeza endlini ngikhumbulile ngifuna ukuzokubona. Ngifuna ukubona ukuthi uzosiphatha kanjani, uzothini, uzoreacta kanjani. Gcine wena sisi wami, yezwa, kuzogcina wena nawe uyamfonela umthi baby ngikhumbulile ngicela ukuza ngizokubona. Uyabona ngoba sifuna ukuthola iqiniso lokuthi kwenzakalani lana. Awukwazi ukuthi ahlanganise abantu besifazana abawu4 ngesikhathi esi1. Ayikaze yenzeka futhi ayisozi yenzeka engeyena umseleko. Uyabona mangabe ufuna ukwenza kanje izinto kumele azenze ngendlela right, so izohamba kanjalo. Siyabonga. Angizi kuba mude kakhulu because naturally ngimfishane, so ngizoba mfishane ngaphandle kumosha isikhathi. Siswami ngicela usondele mfethu. Sawubona. Dumela ntatele kai. Ngiyaphila kunjani mama? Happy. Siswami usibhalelile, sayibona i-email yakho, sayifunda i-email yakho. Nali team yakara understand ukuthi wetsalang bathu ko high bashebileng abatsibo wetsalang. Ngikupa uri wena uintroduce ubajezwe kona mango tswakayi. Why really more today? Nna ke nna ka ga bontate wa Hamtaung ke lengoletse gore le tlo nthusa cause monna se rena le nako o ngatanela le boys baitre. Yo, ke bohloko. And re na le ngwana nna le ena. So bo o siba ke ba founetse ka ba jwetsa hore ho etsalang. O mongwe ntjwetsa hore o mtshepisitse hore kgweditse latelang. So nna le hore nna ke makhwaphene bana o tshepisitse o mongwe ho mnyala mara rena le dilemo re dula kaofela. Okay. So ngicela ukubuza siswami, senesikhathi esingakanani exactly uhlala nalomuntu wakho? Rena le 6 years re dula kaofela. 6 years. Utheni nomntwana? Yeah. Umntwana nihlala naye? O dula heso ngwana le mwaka. Okay. So ke batla understand o batla utsiba ho wena mfethu. O qalile ning o bone hore gona le dintho di sa tsamayeng sharp between lona? A phone ya hae e sele phone e sa dule mfatshe. Ha phone e kena message ke mtholo go wa tswa ba emo ya ka ntle. Go o fapane matsatsing ana man ha sa tshwana le pele. Motho wa span. Ha ke tsebe morena bana ke dulile nna nako telele bane o la kopa hore re se re tjhakelane re se ka hlolo re dula re le babedi. Ha o swa ka le wena mfethu o jola jwang le motho sa tsebe hore a sebetsa ba sebetsa? A ira pelo na sebetsa. O support ka eng? Pelo na sebetsa. Na sebetsa. Sa bobedi a re he ho thotse mosebetsi ya ba ke sa mzotella ka baka la hore ne se ke thotse dintho phone. Okay. So wena mothola izinto efonini yakhe ufonela labanye abantu besifazane? Ne ba fonela. Ke la ba fonela ne ke batla ho tseba ho etsala. Ba ne ke ipana ka re ke stata. So o itse o i1 wa bona o itse next month o tlo mtse. Itse next o tshojala ke tsebe o tlo monyala le gore o tlo montshetsa mahadi ke tsebe fela. So o mongwe a reng? O mongwe gale ba jola. Ke number 2. Number 3 yena? Number 3 le nna ka re ke mthi itshwanela le nna o itlela ka o chaka fe. Motho wa ke mbebeni wa mtseba mbebeni. Sky bua ye. Ke mbebeni motho wa mfethu. Ko filela sorry saka manish. Ke fila sorry serious. So mfethu ke batla o tsiba ho wena ne. So o itse motho wa o teng ne? O teng ka tu. So re tlo mfonela ne? A re mfonela re tlo etsa different this time. Ke batla a re mfonela. Ke tla o fa phone o buelena o mojwetse hore watla. Ya o mojwetse hore watla go ntlong o tlo mbona. Ne a rutla yena o tlo reng.
ne re ska westa nako re ke mfounele motho hao. Hello baby. O sharp Ke sharp bana. ke sharp ke a tla ka tlong ka mo. Imagine starting your day in making trades in under 15 minutes from your phone. This is how I use Pocket Broker every morning. Before anything else, I open Pocket Broker, check the charts, and open few quick trades. And it's part of my daily routine now. Look at this. I check the charts, make a decision, click, and that's it. Trade done. No complicated setup. The best part, it is always with me. Phone or laptop. I can trade anywhere, anytime. Literally pocket trading. But what really helps is the Telegram community. Traders share tips, strategies, and daily updates. If you are stuck, you just check the charts and learn fast. So you're not trading alone. You got the whole community behind you. Join Pocket Broker using my promo code DUYMAY2 so that you can get your bonus. Click the link in the description or my pinned comment and start your trading routine today. Yeah, Okay, ana bothata sure. Bantu siswami wena tseba ngitsila ke re only a se hole ha re le mona ha re ye gogo dumela o wele umuntu ke o ko hlae mo ke batla bua le wena motsotsinya o sharp oza mfethu oza ngapha futhi futhi ungasabi hayi ngapha futhi uyaphila futhi Ngiyaphila ntate uphila jwang lina kiphila hantle nje awuna mathata ntate lina la ka ki welcome sifane sa ka ki Dlamini wena mang ke nna ka mohelo lebitso ke nna ka mohelo fane sa ka ke Letseka o show ring Letseka ka mohelo Letseka meaning ya Letseka I ring Letseka king Letseka ke fan Letseka king Letseka ke fan ke a tseba ke fan mara Letseka king Letseka ke Letseka basadi ne so mfethu okay ithi ngomoshi isikhathi usisi lo uyamazi umazi kanjani ke be friend yakhe ke be friend yakhe I girlfriend yakho ne usunesikhathi esingakanani uzwana naye unadilimo tseka utlwana le yena ufuna ngikhuluma isitswana isisuthu ngingasazi kina le motse 6 ne wamrata ne ke amrata haholo ne haholo so ke batla o tseba wena abutwaka ne since wena o rata motho wa hao awuzange wa mjolela maybe a ke so mojolele utlwana le yena ali one batanki ba akekho umunye umuntu osifazana okhona ke yena liwa okay siswami ngicela ukhulume nomuntu wakho ka re kadime phone ya hao he ngicela umtshele ngalabantu batholile efonini yakho hore ke lengwalle ba buti ke thotse basadi ba bakala ba bararo phone 3 fonini yakho mong ho thwe ke Thandi o motshepisitse monyala kgwedi e tlang ga bobedi o re wa tshaka he andisiwa skepsela o itshwanela le nna o tla ha founetswe nna jale ke tla ha ke batle ke tshwanele ke sa bua ka o mong le ena o re gale ba ratane ke monna hae ga ke tsebe monna o fenga za montshetsa dikgomo a tshwana le nna tjena sure o ko hlalose he ke mametse ntho a buang wa itseba ha ke tsebe okay ha e tsebe batho a buang ka bona o ba tsebe ke ba o ko re ke tia ke hlapa li one wa bona o mtsibe Thandi ya o mtsibe ha ke motsebe wa monyala kgwedi e tlang ha ke motsebe le khale a o tsibe Thandi so wena motho wa o one fela ke yena o fela ke yena ona fela so ke batla o tsiba mfethu if ra find out how if o Thandi o teng and wena le Thandi la ratana o tlo etsalang
ha re ratane nna le Thandi ke ena le one Hey. So wayema mo guri ke ena le one. ke ena le one Ha una Thandi, Thandi hayi ha una Sibongile. Usibongile wa kae lwe? Ha una Matsepo. o ha Se ke bitsa fela maina. Oh, ke ke botho. ena le one So ubhuti wami uthi wena usisu yena e1 kwena. o one fela Ha una motho mong. Utsa ha una Sibongile, ha una Thandi, ha una Mangmang. bo Thandi a bana Okay. Bhuti wami ke batla o bontsha hore o lishano. Ke batla o bontsha hore wena o maka. Ha o win need. Ha una need. So ke batla o bontsha ntwe eo. Phone ya hao e tlo ring, na le motho o tla o fonela. Yona na le motho o tla o fonela. E tlo ringa phone ya hao. Ke batla ai ringa o e answer ne o bue le yena. I will speak. We can speaking. Re batla o utlwa, hane? Uska hide. Ane? Because wena u abuti wa need. Ya ulukile. Ngiyawuthla. Siswami, so ngicela ukubuza kuwena mfethu. Mangabe kuthiwa la lesi labo sisi laba bayatholakala. Because egcineni kosuku ubhuti kumele akhethe ukuthi kuzokwenzakalani. Ake sithi mhlawumbe ukhetha uThandi lo athi akamazi. Thathe ke hai. Hauna stress wena. Hai. Fela ya bana hala ka tsamaya ke tseba nnete. O re le nna ke tla go bana bosibu bana bogoka ke botshware le hanyenyane. And then wetsalang ngwana. Ngwana ke tla monga ke misa ha bona tla bonetsa jwang ka yena. Ha ntse be ke sele wona. Ke sele. So then when umbona jwang ngwana? Ha ke mmatla ke tla molata. Yo. Ele wena ka romanga so hey. Ka romanga. Ho? Ke ena. Gosh. Tell me file loudspeaker face. File loudspeaker hey baba. Yeah. hello Ari baby. ke montlo ha skatla yeah ke busy sekatla ke busy sekatla ke busy o na ntho ntse ke etse sekatla ke ntho tse ngata ho yeah Awuthaka bona. Ask Motho a fona, ha wa mbotsa le o mbotsa re lena ke mang. O shoro a mtsebe. baby. O itse baby Hello wena. baby. Then umjwetsa uri askatla, why uri askatla? ha ke motse bo tla tla ba ke sa motse Mara o itse baby wena. Aka o bitsa baby sa utsibe. ha ntse Aka o bitsa baby sa utsibe. ha ntse No o itse o ya tla re tla ema mo, ha ona more yang. Re tla ema mo o tlo. Go tsameme. Ya re tla miemela. Ha re tla miemela straight. Hey. ke Ka re ke ngadla. Hawu mokatu wa tsala. o etsa le ne Okay, ngicela siye ngaphandle ngeke. Ya le indawo incane le izo lento ngiyabona ukuthi it's giving us. Ngicela uze ngapha siswami. Siswami, ngicela ume lapha ngendawo. Sisi, ngicela ume la buti woza ngapha. Sawubona sisi. Yebo sanibona. Ngiyaphila kunjani mfethu? Angiphile kahle. Igama ubani? Igama uThandi. Uthandi. Ngithandi. Kena anyalwa ngkhwedi netlang. Siswami igama lami ku welcome ngadla mina. Abuto wamtsiba. Ke amtseba. Ke ingwena. Ke motho wa ka. Ke motho wawo. Usinesikhathi singanani ujwala naye? Sina 3 months. Na 3 months. Yebo. Bibilo unyala ka kgwedi ebisfo. So next month uyashada. Yebo. Futhi Thandi awusithandi ke o itsa umtsibi. nna ke motsebe ha ke motsebe Thandi ke o pila hao. ha ke motsebe ke kala lo mmona nna o ke tseba una fela nna ke motsebe Sister ataka kwazi. Ungazi kahle angazi ukutshela manga. Number za udinka ka hasa mtsibi. Uyithatha phi number zakho? ha ke tsebe motse nna tsa ka dinka Hayi uthi ngikuchazisele ke iqiniso kuphume vele. Yebo siswami. Hayi lo bhuti lo besihlanganele
like bengisemall yabo so vele ngichillele endaweni Kupha emoshele kwa. so mangichillele kanjalo but hayi vele ubhuti wafika hawu sisi sawubona hayi nami ngiyavuma ngithi ngisingile hayi ngivume sisi ngicela ama number ubhuti hawu vele ngavele ngasikhiphela ifoni ngamnika faka ama number safonela sacala ukukhuluma hayi kwabamnandi besevakasha kwami vele yena ngoba mina vele hayi angihlala endaweni ezinjengalezi All right, yeah. abantu abanemali Yes. hayi ubhuti vele sicoce kube mnandi ubhuti akangijelanga nokuthi unomuntu ubhuti mina ngazi vele ubhuti esingile njengami nje awu la sengimangele sengibizwa ngamakhamera kwenzakalani ke la into engasayazi ke mina ke le Mana ke siswami usisi la uthi uthole inamba zakho efonini ka. So, uma ekufonela usisi uthini kuwena? awasanga wangithuka usisi ufuna nentodeni yami ngithi hayibo ngoba mina umuntu lo ukutheki makala mfazi usisi wavele gibela phezulu kwekhanda lazi wangithuka vele ngadropha ifoni yami phuma kuyi because angizwani vele nedrama. So mfethu mina ngifuna ukuza kuwena njenge-out ne abantu besifazane nabo abayi2 lo uthe uthandana naye 6 years lo uthe sekuna 3 months but wena uyamphika usisi lo uthi awumazi. Ngimwazi noma go tsaka di batla mfudung ya hae. Awumtsibi jwang mfethu because yena uri wawutsiba. Hanti mina ngimotse ba bonse ba nna ngimotse. Awuzange wavakasha kwakhe? Awuzange walala kwakhe? Kisirithisa hawo. Ha ngimotsebe. Hawo motsebe. So uyama lapho ukuthi nje awumazi. Ha ngimwazi. So ngicela ukubuza mfethu. Kulabantu besifazana abawu2 akekho omunye umuntu wesifazana ojola naye. Yilabo abayi2 kuphela. Kuyiwani. Kuyo iwani lo yena umtsibi. Ngimotsibe mama. Okay. Ngicela ngoba ngiyabona ukuthi umuntu onamanga. Unamanga kahle kahle. Ngithe kuwena phone yawo ihlo ringa yaringa. Wafona Thandi ne. Afika Thandi ura umtsibi. Izokhala futhi phone yakho. Ane? Izokhala ngicela wenze the same thing. Mayikhala futhi. Ngicela ukuthi uyibambe. Yabo? Mayikhala ngicela ukuthi uyibambe. Uyifake ku loudspeaker again. Ukhulume nalomuntu ozofona. Angithi? Ciao. Okay. Siswami. Ngabuthi. Nangu Thandi phambi kwakho. Yini ungayisho kuyena? Nathandi hana ke qeta mo ga ntse senobanyane monno wa ka ja chelta hae. Chelta hae efeng excites bin. Etso jang kena. Yalla phone ke yo. Antso. Faka loudspeaker. Hello. Hello. Kisha buena. Re baby. Kisha baby buena. Kinto. Oh, putinkin. Haibo. Escata. Kibisia holo ke tlo vaya no skata. Skata. Sekato don't thola ke le siyo. Sente ke tswa ke kwala ke itino. Le gas. Ai puta mama. Wena mo hopotseng. Ha una manga. Wena Ene o itse 2 minutes o sho re motho o teng around mo. O itse 2 minutes. a tsatsing le ke kopanya le O yena o teta o fona no wa mtsiba. Ke motho a o mbi. Lo mbitsa baby. O itse baby ke so gopotse. una ba banga TV mo saziwa thina kuna Ase baby. Gini. Ke o suaka. Ke o so o itse baby yena na. o so ba tsa di-results tsa pregnancy. Are pregnant? Di-results tsa pregnancy. O pregnant also a wena. Hala kwanza. Ha So tho. robala nya so a wena. zwile puta ibo Hala Jalo ba hana ha tla go kwala le di. Akuna stress uzozikhulumela yena. Wadla. Amen. Wena ingadla uyayithanda. Urata ingadla. Siswami woza. Ngicela ume. Sawubona. le kae Siyaphila njani? ke teng Re bole mang? ke re itumetse Re tumetse. eh Okay, a se re tumetse. Wa mtseba butyo. ke motseba O mtseba jang?
ke motho wa ka ke motho ao Ee. o na le lake ka le yena re na le 1 year 6 months 1 year 6 months Ee. o utlwile mo o bua ka pregnancy re expectile ngwana nna le ene Yo, Jesus. motho wa swa o ring one ke momamedi Thanks o motho wa sene so wena no robala o se o swa o bolela maaka a re bolela ma Letseka o batla go ngotho bana O tloela batho. ayo no go o bolela maaka o phika nna le ngwana hao o funa kushawa ntle O tloela batho hampe. o hana nna o hana ngwana hao ke ausi wa ka o bua maaka O so, ka Ke so. ausi wa ka ke ausi wa hao ko tloa neng ke leng ausi wa hao swa ninga le o swa ko bontsha di-chat tsa rona fonong mpodise ko tloa ne nna le wena re leng bausi wa una manga kanje le le go tlo hana nna o gane le ngwana gago gona tse go etsa ba ke bausi ba wa butsa wa tsala nna ke eng wena ausi wa ka a se wena o vetse gore ga o na mosadi ntle leng ga ke so kopane le wena utse wena o msadi wa hae o ke bosadi wa ka o bona yena o ga ke mo tsebe ga ke mo tsebe le mo tsebe nna o ga ke mo tsebe spendela mina uzongitshela ukuthi akangazi Money spender. yes sis. Money spender. do you realize that she's pregnant and for you Chosa masafungones. why kalo anya ntwe hore motho o pregnant Kopa chose moya. o pregnant motho ene ke wena kana ke wena o wena ke wa swao wena bana shwandi aswao ke ausi wa gago nna o seswa ke kanjani Ase motho o ke seswa ka. bebana Ase ngwana Kamuhula. no uska Ke motho wa hae. le yena ke motho wa hae. Ana thothomelang hola kwana. Ngwana nna o ke msile nka tleng ke ntša o tla bana le taba he o tla bona o tla direka as long as ena direka nna na mo ke kenang tšhelete o e fumana a ke go mofa tšhelete setšapaka ba ke wena o betšhang banna go kaniwa no Hana thuthi fatlamile o fa wena tšhelete o mo fa tšhelete a fa nna tšhelete o mfa tšhelete nna ke nyafe tšhelete o ke nyafe bona uthini wena bafazelo o ka ko ga ke mo tsebe go ha ona ona ba tsebo ha don't sound doni ku ke ausi wa gago bafitisa usisi wakho mfana so wena ulale nosisi wakho wamithisa o bolela maaka nna ke itse Mana, ntho e sa e wena o tloela batho usisi okhulile kanjani aqamba akabuwa maka motho le tse ka di re na le di-chat ka o bontsha fonom mo o ka bontsha chat nna o ha fonna ha wa re enzi kanjani ha wa go lwena mo Setsa jwala ha wa go lwena mo hopotsa no ha o buile mo putsi ke hopotsa ausi wa ka ke tšhelete o mo hopotsa Molalo o ngatlang bona o thaka ne ke batla o bontsha gore wena o maka ke batla o bontsha gore a ona nnete wena combo ya Basotho le Mxhosa wa go tla le wena phone e tlo ringa ya ringa itse e tlo ringa ya ringa wa phone e tlo ringa hape e tlo ringa hape o tlo fonela a le tse ka o ntse khulume e tlo ringa hape phone ya hao ke batla o bontsha gore ntho e etsang ha e sharp ntho e etsang mfethu mafelong ke batho ba yabo ba na le di-feelings kaofela yavuya o ka se dlale ka bona mfethu awukwazi ukudlala ngababa abantu besifazane laba mfethu yasho Bufebe loudspeaker Bufebe hallo o shapo wa tla lizulu ai wes ne ke sa nagane siam ke right wena Ingolo yane ayizantsiyani ba re ke ga sa a ga banta khosa le fihlile ke ba mme ba di ka re bua ke a tlo le shano ke di khosa o mathateng bua ke mosadi wa ka le ausi wa ka bona o ska ntlantsha hello hello ai iriketla skatla
Why? Re sa bua mabaka a serious mo ntlong. Ibile wa tshe. Kunamabhaka Legale. Futhi ba. O tla no mpone. Ke hopotse papa. Nahana ke hopotse papa. Ta papa. Sekata. Wa. Ka papa. Ha o bitsa papa. Mfethu o tsalang ka wena Thabo. No nna ke batla o tseba o tsalang ka wena. Ha ona ntho e tsalang ka nna. No khona le ntho e tsalang. Ke teng ntho e tsalang. Ho lo le betere ga o tshwara babedi. Ke go khotsofatse papa. Ha go tsofala. Ha go khotsofatse papa. Ha go khotsofatse papa. Okay re bane ha ke a utlwa. Ha ke mo tsebe no ke tsebela o sure. Tšhelete o yena le yena o itsebe. Azange ufa tšhelete. Ha so mphe tšhelete. Azange O le shano. Nale o phone ayisebenzisa ithengwe yimlo. Vitsa we reketse ka mosebetsi. Ngicela ngapi. Siyaphila kunjani? Ngiyaphila igama bani? Andiso. Andiso. Igama ngu welcome ngakadlamini. Ngikwazi. Ubhuti ulitheka uyamazi. Umuntu wami. Tag. Usunesikhathi singakanani uzwana naye? 2 months. Oh, sele o re dula ka strateng se one one. Bona o tlwaela batho wena. Kathi wa utsiba. O ke a mo tseba wena. Uhlala naye strateng Ene siwa. ke tlo mo rata tsileng. Uthe usisi wakho Lumos. No ke no isiya. Uthe lo usisi wakhe. Uthi umntana kasisi wakhe mina ngimbuza umntwana ukuthi okabani uthi kasisi wakhe. Since nina nihlala estrateni esiyi1 wena bongazi ukuthi usisi. Wena ntosabona. Ha mina ngithi usisi. Singi awuboni mahlenyi singi. Uthi singi saka tsamatsoga ne matso. Uthi wena naye sena 2 months nijola uthini wena? Ha ke so le le yena. Kanti wethala nkamsibani yona ke wena. Wena kabula yena. Kamsabani. Ibile watsefa umnati. Umnati. Ke alla ke the. Walla. No. I think honestly speaking, I think there's something wrong with you and you don't realize it. Kuna tell wrong ka wena and awuyiboni. Awuyiboni mfethu, awuyiboni. Ublind uyona awuyiboni. By 4. Sawuye le. Igod le ngaphakisa u. Legale. Wamfaka negold. Wena usile wena. Ngibonisa nasefonini sihamba sonke ku dentist. Man, awuthi ngifuna Ke ba di gold. Ke ba di tšhelete. Ke ba di understand something wena ne. Uyitse okay msado wa hao. Ali1. Ne? That was before awusiwo afitla. Ne? Afitla awusithandi. Wari wena awusithandi awumtsibi. Ene sure awusithandi ubuwa maka. Ha ke mo tsebe o bolela maka. O bolela maka ne. I think there's a professor restaurant. Wafika usisi lo. She's saying that she's pregnant for you. Ene wena uthi usisi wakho. Ke sisi wami. Usisi lo. Awumazi naye. Bolela maka ntse ke mmisisi. Wena unenkinga la ekhanda wena. Une problem ekhanda mfethu unenkinga, you need help. But you don't realize, don't see it, you need help. Seriously. You need help. Because awazi mfethu ukuhlanganisa abantu besifazane abawu4 at the end of the day uyabaphika. Yikhombo how wena wenza fruit salad. Bizulu lekhotha. Ali1. So mfethu angi-understand ukuthi uwazi lo A1 kanjani. Laba mfethu ngeke aba-office abangaka bezoqamba amanga. Bakhuluma amanga bethi bayakwazi bengakwazi. Angeke mfethu. Ke bona le libentene la ka ke go. Ay ibile le ba moholo yena. Nawubone libentene. Lwana Ke go botsa ka Ha ke mo tsebe o re ke le bentene maka ke a uswa. isile. So awutheka ngicela ukubuza mfethu. Ngicela ukubuza honestly speaking and mfethu and being humble about this when 1 2 3 4 ne ukhetha abantu phakathi kwalabantu labo sisa abo4. Mind you, before you answer, she's pregnant for you and you know that. Ke kgetha. Ukhetha umuntu wakho. Uhamba naye. Ke hampa le. Wetsala nka o. Ona yena wetsala nka yena. Awu angimo. Wambona walla. Ke rombona walla na. Ya mura walla ulela ntwana. ulela into yakho mnika kahle nje. Hawu bebilo go le ke. Shushuta una ndaba naye. Lika ngwana una ndaba lena.
ke nna le ngwana leno bona ba bana ke tsebe so lo ukamba manga methu pregnant for o bolela maka siswami ngicela uqala ngawe because you came first ngicela nje ukutshela nje into esimple ngimiyeke yazi ngicela ukutshela into esimple singalokho esiyalena le uyimoshela isikhathi la hayi vele ngizimoshela isikhathi sengiyabona umosha isikhathi umosha imali yakho la akalethe imali yami nezinto zami angicabanga ukuthi sazobuya leyo mali unganyiwa angicabangi nje ukukhuluma iqiniso hayi ke manje mele bayazi ukuthi mabalele endlini balale bavula amehlo bangalali buthongo ngoba balale ngeselilodwa livulile kahle nje siswami la uyimoshela isikhathi sakho la uyimoshela isikhathi sakho uzobona ukuthi wenze kanjani ngengane mayisikhona siswami la nawe ngokwakho uyimoshela isikhathi la Akufani ngizama gold. as much as uyitholile igold but la umosha isikhathi ya umosha isikhathi ayikho lento chithani lamanzi ayikho lenkukhu sichitha yonke le shit kuyafana into ebuhlungu ukuthi uyaniphika uthi akanazi mina into engizisa ubuhlungu ngoba mina ngiyomthola phike umuntu ongibhebha kamnandi onjengayo Hayibo. shothi nje endaweni akekho umuntu oshayisha izolo kamnandi njengayo awakekho shame ukhuluma iqiniso Wena landelela isende. anginandaba nothando lwakho nje Ulandela isende. thina abanye singama 2 minute nucleus yena lo behamba isikhathi singanani hey yazi angazi ukuthi ngayisho njani Ayena anyone wakhe na shayini sikiti yazi anyone akayiboni awuyaqede phezulu Thule kangwana sinantate hanantate walo inye vele ngosala le vele azini ntate bamuhana okayimzo isawu shiselwa hayi ukuthi shame yazi into yakhe ayikeke ngena la wena we wake sebenza ayashifa shemntwana ba wena siswabulela ukuthi le nabo sisilabo bangayitholi lento etholo wena bathi bayithatha selfish wena ngkhona thola ngkhona itekile benthatha bakwathule wabalo nothisa ukuthi njengoba bagcokile imali yami mina nginika yena ubheja umama obaby mama wayofaka abanye amagold ngemali yami cabanga mara glist ngoba kangicedanga kho stress ukhona free omunye sazomthola awu kahle nje never mthola a drivers kena kamfela ha hayi bo sisi bakhona abanye akusukuthi uye nje kuphela ngoba uyambona nje yithambo kahle nje uyasifaka hayi vele uhamba shem ayiyo vele into ayikhalela sikhalela yona sonke la khalela yona la sisi ke tau ke tau gaya mo ngizayiqeda because nila estradini nonke hawu 120 mina ngizobe ngibame santhini siswami nakuzoyitana lilo kusengwanana alright ngicela senze kanje lento ne ngoba singama la kushona ilanga siswami athina amagama kokugcina kulobhuti ngizothi ngibonga igold angifaka yona nokunbrother kamnali izomkhumbula man umkhumbula siswami hayi namshem ukuzikhulumela iqiniso hayi yena uyishayile into yakhe uzokhumbula nemali hayi yakho kodwa inhliziyo yami yona vele ibhlungu ukukhuluma iqiniso hayi kodwa ayikho into engizoyenza ayichayi once siswami nna ke batubu ya maka letseka ke tlo motloella letseka kua ka nna lena re tla golwa ke lefu ke bua nnete a ke tlo motloella tlo motloela re tla bona bilo pregnant wena ke le pregnant a ke tlo motloella lenyalo so umshado lo wa next month ngeke usenzeka obviously ne ntse lena na tlo ichata wa kwa go mo fa tšhelete ne lena na tlo ichata nna ke tlo tloella ke batlo o thetsa moshimane mfethu uthini wena o tsamaile gong nna mosadi wa ka o iwane ba ba bang ga ke ba tseba bapala basadi so nna wa tseba ngoba mina ungithembisa ungitshela ukuthi awubhuti wakhe baselisuthu nobabakhe bayeza basendleleni ngeke lungile mfethu singakamosha isikhathi esiningi siswami ngiyabonga ne ngahamba mfethu siswami Siyabonga, ngihamba mfethu ngisala nani no 3 siswami uthe wena ngeke umyeke a ke tlo motloella wena ke understand situation a yakho ke tlo kulo motloella ka pregnant nnete a ke tlo motloella re tla sapota ngwana yena yena a ka go tla sapota ngwana a ona taba le ngwana basadi ba babedi re tlo ba basadi ba stepu nna le wena so nizoba ole mogolo a ke na taba o na etsang go nna ke le mogolo gono a mokaka la ngwana ga moka o na etsang go nna ke le mogolo o na etsa ketso ke tsetsela pele he mfethu ngoba wena inkukhu inqunye umlomo you can't even say anything you can't even talk kuvalekile la kuwena angazi ukuthi kwenzakalana ekhanda lakho mina I came ngazama ukulungisa bathi
ngwana yena a tsie ngwanaka eh a tsie ngwanaka O ka se etse ya o tlo gola kgomo le namane. a tsie ngwanaka Ngwana ka legale. O ka se trend ngaye ke ntja tsamaya ha ba tsie ngwanaka okay hayi bafethu kulungile mina yami iphelelela ngicela uthatha abantu bakho hambe nabo fethu ngika bathu bawo utamali Ska mohula. Motlohele. yes E fedile. oh kunzima CMTV family ukaza we are working for you siyanihambela ukuthola izinto ezifana nalezi please ngiyacela ungaphuthelwa subscribe on Duyaza TV subscribe ushare ulike ucomment mfethu ngiyanicela ayikabi soqhubeka sinilethele izinto ezifana nalezi kuningi kuseza siyabonga support siyabonga uthando ngokusho kanjalo qhubeka ubukele iDuyaza TV inthi kuwe ncintshintshintshi vum goni kanje sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibalukhulu uJama kaSjadu inkomo zidle ekhanga kuba selabelusi usigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula welcome to another episode of uyangijolela mara wena wayitsuri na kina lumuntu akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom Jwayela imali yami yonke le. Olova bakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day Lo umuntu lo. Amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. angcono ngibayeke bobabili ale kabe ushimpilo